Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Ног ӕмвӕзадмӕ рахызтысты Уӕрӕсейы Федерациимӕ дывӕрсон ахастытӕ. Фӕстиуӕгджын у Мӕскуымӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы кусӕгон балц. Мы заказали генеральную схему газификации республики, и мы ее приобрели, утвердили. Республикӕйы къухдариуӕгадӕн приоритетон у районты газификаци. Цӕттӕ у сӕрмагонд план дӕр. Абон у гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы мысӕн бон. Дарддӕр кӕны Уӕрӕсемӕ президент Тыбылты Леониды кусӕгон балц. Мӕскуыйы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн фембӕлдтытӕ уыд Уӕрӕсейы президент Владимир Путинимӕ, Газпромы къухдариуӕгадимӕ, политиктӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг амалиуӕггӕнджытимӕ. Уӕрӕсейы Федерациимӕ йӕ кусӕгон балцы фӕстиуджыты тыххӕй президент Тыбылты Леонид радзырдта федералон телеканал «Россия-24»-йӕн. Нӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзтӕн Уӕрӕсейы Федерацийы цы финансон фӕрӕзтӕ хицӕн кӕны, уыдон хардзгонд цӕудзысты социалон нысаниуӕджы объектты арӕзтадӕн. Уый фӕдыл нӕ республикӕйы президент Тыбылты Леонид ӕрдзырдта федералон канал «Россия-24»-йӕн йӕ интервьюйы рӕстӕджы. Финансон ӕххуысы иумиаг гуырахст у 8 миллиард сомӕй фылдӕр. Уыдонӕй 3 миллиардӕй фылдӕр хицӕн ӕрцыдысты инвестицион программӕ реализаци кӕнынӕн. Из 3 миллиардов 600 миллионов на строительство уходит добрая часть этой суммы. В этом и в следующем году мы построим более 300 квартир. Это жилье, которое предназначено для тех, которые стоят в очереди, и для тех, у которых разрушены дома в 2008 году в ходе военной агрессии, которая была совершена Грузией. Основная часть пойдет на строительство дорог, благоустройство города. В этом году, в 2016 году, мы благоустроим 11 улиц в городе. Это те улицы, которые считаются главными. И, в принципе, к концу 2016 года благоустройство улиц города подойдет к концу. Президент ӕрдзырдта республикон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм фӕндӕгты арӕзтады фӕдыл. Уыдон нымӕцы ацы аз кӕронмӕ арӕзт фӕуыдзӕн Карзманы хъӕумӕ фӕндаджы арӕзтад. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, президенттӕ Тыбылты Леонид ӕмӕ Владимир Путины фембӕлды рӕстӕджы дзырд кӕй цыд бирӕ фарстыты фӕдыл, кӕцытӕ уыдысты дывӕрсон ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ Хуссар Ирыстоны размӕцыды фӕдыл. Мӕскуыйы ма Тыбылты Леонид фембӕлд Газпромы сӕргълӕууӕг Алексей Миллеримӕ. Кӕд нӕ республикӕмӕ ӕрдзон газ 2009 азы уагъд ӕрцыд, уӕддӕр хъӕутӕ газӕй ифтонг не рцыдысты. Ныр бадзырдтӕм гӕсгӕ ӕрдзон газӕй ифтонг ӕрцӕудзысты 200 хъӕуӕй фылдӕр. Мы заказали генеральную схему газификации республики, и мы ее приобрели, утвердили. И теперь наша просьба к «Газпрому» России заключается в том, чтобы продолжить работу в этом направлении. Здесь мы имеем полное понимание со стороны руководства «Газпрома». Мы вместе с высшим руководством России тоже проработали вопрос, чтобы финансирование газифицирования республики прошло за счет финансовых средств «Газпрома». И этот вопрос мы будем, конечно, обсуждать и в дальнейшем. Газификаци инвестицион программӕйы фӕлгӕтты уагъд нӕ цӕудзӕн. Куысты райдиан ӕмӕ сӕ фӕуды ӕмгъуыд снысан кӕныны фӕдыл нырма цӕуы бадзырдтӕ. Тыбылты Леонид йӕ интервьюйы куыд банысан кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгадимӕ бадзырдты рӕстӕджы дзырд цыд ӕмбӕстагдзинад райсыны процедурӕ фӕхуымӕтӕгдӕр кӕныны фӕдыл дӕр. Во время встречи с Владимиром Владимировичем отмечали и этот вопрос наряду с другими важными вопросами, которые включены в договор о союзничестве и интеграции. И здесь полное понимание есть, соответствующие структуры работают и, конечно же, наши граждане в скором будущем и будут иметь такую возможность получения гражданства по упрощенной системе, схеме. Уымӕй уӕлдай ма президент радзырдта республикӕйы райрӕзты приоритетон фӕдыздӕхӕнты фӕдыл. Фыццаг рады дӕр амалиуӕгады райрӕзтыл. Республикӕйы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр арӕзт цӕуы инвестортӕ ӕрхоныны нысанӕн. Исходя из того, что бизнес должен быть защищен, такие условия в республике созданы. И, конечно же, мы надеемся на то, что и малый, и средний бизнес, и предпринимательство будет развиваться. Но помимо этого мы имеем множество предложений от многих известных предпринимателей, в том числе и выходцев из Южной Осетии, которые планируют прийти в Южную Осетию и чтобы там на месте развивать производство. Ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырд реализаци кӕныны фӕлгӕтты позитивон ивындзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн социалон къабаз ӕмӕ республикӕйы цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны хъуыддаджы. Этаптӕм гӕсгӕ куыстмызд фӕфылдӕр уыдзӕн бюджетон къабазы кусджытӕн дӕр. Сегодня, когда мы уже идем к реализации основного договора, который мы подписали в прошлом году о союзничестве и интеграции, целью которого является повышение уровня жизни населения, есть надежда, что дополнительно, начиная с этого года, поэтапно будем повышать заработную плату бюджетникам и практически всем сотрудникам государственных структур республики. Ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырд ӕмӕ ма уый бындурыл цы уӕлӕмхас бадзырд бафыст ӕрцыд, уыдон реализаци кӕныны фӕлгӕтты куыстгонд цӕудзӕн республикӕйы туризм райтынг кӕнынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразыны фӕдыл дӕр. Комкоммӕ эфиры рӕстӕджы президент дзуаппытӕ радта ноджыдӕр къорд ахсджиаг фарстытӕн. Уыдон нымӕцы президентон ӕвзӕрстыты ма дыккаг хатт йӕ кандидатурӕ раразмӕ кӕндзӕн ӕви нӕ, уыцы фарстӕн дӕр. Готовитесь ли вы ко второму сроку, пойдете ли? Я часто отвечаю на этот вопрос и всегда отмечаю, что еще достаточно много времени. Нужно работать, нужно работать и показать свою работу. Ну а то, что Конституция разрешает действующему президенту пойти на выборы на второй срок, в принципе, не исключено, что этой возможностью Вы действующий воспользуетесь? президент может воспользоваться. То есть вы для себя не исключаете, что вы останетесь? Да, я говорю о действующем президенте, о себе. Тедеты Роза Куымӕридтаты Фадима, информацион рауагъдавон. Уӕрӕсейы Федерациимӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы балц ӕмӕ цы бадзырдтӕ уагъд ӕрцыдысты, уыдон тыххӕй активонӕй дзырд цӕуы политикон тыхты, ӕхсӕнады ӕмӕ экспертты минӕвӕртты хсӕн. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дывӕрсон ахастытӕ рахызтысты ноджы уӕлдӕр ӕмвӕзадмӕ. Уыцы хъуыддаг та фӕахъаз уыдзӕн республикӕйы размӕцыдӕн. Седьмая встреча между президентами Российской Федерации и Республики Южная Осетия говорит о том, какое внимание со стороны Российской Федерации есть к проблемам Южной Осетии. Сам формат, формат именно по количеству встреч, говорит о том, что Российская Федерация Республику Южную Осетию рассматривает как дружественную, близкую для себя страну, государство. И проблемы, которые были обозначены по Южной Осетии, и те средства, которые выделяются Республике Южная Осетия на восстановление и уже на развитие Республики Южная Осетия, это, конечно, дорогого стоит. Это говорит о том, что развитие Южной Осетии будет. Это говорит о том, что народ Южной Осетии будет получать рабочие места. Это говорит о том, что процессы, которые начались с момента подписания двухсторонних договоров между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия по союзничеству и интеграции, дает свои плоды. То есть практически договор вступил в силу с момента ратификации, и сегодня есть уже конкретные шаги по реализации вот этого двустороннего соглашения. Говорит это о том, что социальная составляющая Республики Южная Осетия будет выходить на новый уровень. Это касается и здравоохранения, это касается и пенсий, это касается и образования, это касается и в первую очередь и всего этого безопасности Республики Южная Осетия. И все это, конечно, отрада. Встреча, которая состоялась между президентом Республики Южная Осетия и руководителем «Газпрома» Российской Федерации Миллером, Это тоже говорит о том, что те проекты, которые обозначены по газификации сел, населенных пунктов Республики Южная Осетия, тоже получили импульс для того, чтобы вот эти программы были выполнены. Прошедшая встреча свидетельствует о высоком уровне и межгосударственных отношений между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией, а также о, я считаю, что о близких дружеских отношениях между президентом Путиным и нашим президентом Леонидом Харитоновичем Тибиловым. Первым. На встрече договорились о том, что Россия выделит Республике Южная Осетия в текущем году более 8 миллиардов рублей. Из них 3,6 миллиардов – это часть инвестиционной программы, которая предусматривает и строительство драматического театра, жилищное строительство, строительство университета и многое другое. На встрече было констатировано, что средства, которые поступают в республику, расходуются целевым образом. Если раньше случались факты того, что средства, выделяемые Российской Федерацией, об этом свидетельствовала и Счетная палата тоже, были случаи нецелевого расходования бюджетных средств, тоже в течение 2 лет фактически у российской стороны, да и у нас тоже, у депутатов тоже, к нашей исполнительной власти по части расходования этих средств особых вопросов не возникает. Была достигнута договоренность с «Газпромом» о газификации населенных пунктов Республики Южная Осетия. Это около 200 населенных пунктов. Фактически газ придет в каждый населенный пункт Республики Южная Осетия. Это я считаю огромным прорывом, потому что во многом именно проблемы инфраструктуры, газификации, они несут определенные негативные последствия, в том числе и для демографии. В определенной степени показательная была встреча, так как, думаю, Леонид Харитонович выбрал правильный внешнеполитический курс, определил правильно нашего главного стратегического партнера Российскую Федерацию. В том числе это говорит о высоком уровне взаимоотношений между главами государств. Могу заметить, что не каждый глава государства за такой короткий период столько раз имел возможность встретиться с главой Российской Федерации. Те шаги, которые были предприняты, наверное, те договоренности, которые у них были с первого раза, они поступательно, наверное, реализуются Леонидом Харитоновичем. И точно так же Российская Федерация со своей стороны точно так же идет на путь сближения с нами. Владимирович Путина, президентиме Леонид Харитоновичиме Сембела, гушлеген ресимдик шас потежтегис фесандere шас проблематегис. Флеттер юристум ахам шестекесе, ме стартаус рестексемей Сембела не президентиме. Утхайнештер бузнек журам, районумей, адаменумей. Намена се эмбелтевлисне се шасембелдесте вида, конечно, тынг важный подтагу, тынгахча подтагу. Яшеран бият Леонид Харитоновичен, не сурдем, не проблематан хаста ресме, мезасверта хишалдарас. Вахтак за хастат, ше проблематаджиси Путин Владимир Владимирович, когда поставил ирестуны проблемы, зуме тингжебахиулер, алсы ранмотта бире ирестун чишаршан уйца уяститена зуне, уяст потеште ушлekce кадранмотта иулдер ирестун ишташави. Республика районтан вахсавзан Арзунгаз. Уйтахай президент Тыбылты Леонид Москве кусагун балсырастажы ныхас кодта Газпром сарлавек Алексей Миллериме. Программа вахсрастажа хасткун савзан. Алсыфадыздахам мекус дарзан хисоды сардары хадивек тихты алан. Еме фембал наосхасак плитияна. Президент Тыбылты Леонид паддзахады сӕргълӕууӕгӕй куы слӕууыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ республикӕйы районты газӕй сифтонг кӕныны фарст ӕвӕрдта куыд иууыл приоритетондӕрыл. 2012 азы райдыдта куыст программӕ ӕмӕ мадзӕлтты комплекс саразыны фӕдыл, кӕцытӕ здӕхт сты Уӕрӕсеимӕ иумиаг проект сӕххӕст кӕныны хъуыддагмӕ. Республикӕйӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цы у ӕмӕ принципиалон нысаниуӕг кӕмӕн дӕттынц, уыцы фарст аскъуыддзаг кӕныны хъуыддаг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Знон паддзахады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид ӕмӕ Газпромы сӕргълӕууӕг Алексей Миллеры фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд газӕй ифтонг кӕныны фадыджы ӕмкуысткӕнынады фарстыты фӕдыл. Республикӕйы районты газӕй сифтонг кӕныны фӕдыл Хуссар Ирыстон цы проектон-сметон документаци бацӕттӕ кодта, уымӕн арӕзт ӕрцыд йӕ 80%. Уый та нысан кӕны, ӕввахс рӕстӕджы кӕй рӕвналдзысты йӕ сӕххӕст кӕнынмӕ дӕр. Акцент делался на реанимацию совместно созданного с «Газпромом» предприятия, оно называется «Газпром Южная Осетия», которой изначально были приданы функции обслуживания южного участка газопровода Дзуарикау-Цхинвал и, соответственно, конечно, разработка и строительство газовых сетей в сельских районах. Уже 2 года назад, по нашим наработкам, где-то от 50 до 80% проектов, таких проектов, как Цхинвал-Тбет, Цхинвал-Хетагуров, Цхинвал-Дзау, они были выполнены, скажем так, в разделе проектно-сметной документации, без экспертизы. То есть эти все наработки были. Программа реализаци кӕнынӕн 2014 азы цы 90 миллиард рахицӕнгонд ӕрцыд, уыдон дихгонд ӕрцыдысты ӕндӕр арӕзтцӕуӕг ахсджиаг социалон нысаниуӕджы объекттыл. Фӕлӕ уый фӕстӕ генералон схемӕйы фӕдыл дарддӕры арӕзтады тыххӕй финансон фӕрӕзтӕ ист ӕрцыдысты республикӕйы ӕфтиагӕй. Ныр та районты газӕй сифтонг кӕныны генералон программӕ бафыст ӕрцыд ӕмӕ цӕттӕгонд цӕуы реализаци кӕнынмӕ. По совместному соглашению правительства и «Газпрома» это разработка генеральной схемы газификации и ее оплата, что нами тоже в полном объеме выполнено. Газовая генеральная схема газификации подписана президентом нашей республики 26 июня 2015 года и буквально через месяц оплачена проектной организации в размере 39 миллионов рублей. И при разработке генеральной схемы, как неотъемлемая часть, в ней сидит и проект программы развития газификации на 15-19 год, где, как в проектном варианте, указаны около 12 населенных пунктов у нас там, одно промышленное предприятие, 26 километров межпоселковых газопроводов, 36 километров уличных газопроводов. Это все я имею в виду в сельской местности. Ноджыдӕр ма иу ахсджиаг ӕмӕ актуалон фарст ис оптикон-волокон хахх, кӕцы арӕзт ӕрцыд газуадзӕн Дзуарыхъӕу-Цхинвалы арӕзтады рӕстӕджы. Ацы хахх республикӕйӕн байгом кӕнид ног фадӕттӕ мобилон ӕмӕ интернеты бастдзинады фадыджы. То есть это оптиковолокон, волоконная линия, которая проложена параллельно газовой линии. И здесь поставлен вопрос об использовании части этой оптиковолоконной связи пропускной способностью не менее 1 гигабайта. То есть что она нам даст? В данном случае она нам даст более и значительно лучшее качество интернета, телефония и мобильная связь. Ног каналӕй пайда кӕныны хъуыддаг фыццаджыдӕр ахъаз фӕуаид интернет фӕтыхджындӕр кӕнынӕн ӕмӕ фӕзынид конкуренци дӕр. Интернеты тагъдадимӕ баст фарстыты фӕдыл дзырд цӕудзӕн компани Газпром Телеком-имӕ. Подразделением «Газпрома», он называется «Газпром Телеком». Уже такая отмашка тоже дана в Москве. И в этом направлении мы тоже будем двигаться. Так что для населения это тоже будет хорошим подспорьем. Мы прекрасно знаем, что мы часто жалуемся на то, что качество интернета у нас оставляет желать лучшего. И надеюсь, вот с использованием этих возможностей по оптиковолоконной связи «Газпрома», это даст значительные успехи и качество, я еще раз повторюсь, интернета. В целом встреча, конечно, была очень плодотворной, и я думаю, что В этом году уже мы будем выходить на какие-то конкретные проекты и какие-то конкретные решения. Мӕскуыйы фембӕлдтытӕ уыдысты фӕстиуӕгджын, дзырд цы фарстыты фӕдыл цыд, уыдон нымад ӕрцыдысты растыл ӕмӕ сыл дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн. Плитиана Чихойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Ӕнусӕй фылдӕр размӕ царды хицӕн гениалон поэт, литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къоста. Уый йӕ поэзийы ӕвдыста ӕмӕ сидт ирон адӕмы иудзинадмӕ, уымӕн ӕмӕ уыцы дуджы дӕр уый уыдта ӕрмӕстдӕр иудзинады кӕй ис нӕ тых ӕмӕ фидардзинад. Ирон адӕмы литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайӕн кӕд цыбыр уыд йӕ цард, уӕддӕр йӕ тых ӕмӕ йӕ фыдӕбоны фӕрцы йӕ номдзӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд ирон адӕмы историйы. Къоста бирӕ фыдӕбӕттӕ ӕмӕ уӕззау бонтӕ баййӕфта, бавзӕрста сидзӕры хъысмӕты ххормаг ӕмӕ уазал бонтӕ, фӕлӕ уӕддӕр йӕ ныфс никуы асаст. Къоста никуы тырныдта хъӕздыгдзинадмӕ, уымӕн йӕ иуыл стырдӕр бӕллиц уыд йӕ раттӕг адӕмӕн истӕмӕй балӕггад кӕнын. 1906 азы фыццӕгӕм апрелы йӕ цардӕй ахицӕн ирон адӕмы кад ӕмӕ ныфс Хетӕгкаты Къоста. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ нӕуарзон поэты тыххӕй бирӕ дзырд ӕмӕ фыст ӕрцыд. Къоста адӕмы никуы дихтӕ кодта хиуӕттӕ ӕмӕ ӕддагӕттыл, уый уарзта ӕппӕт дуне ӕмӕ йӕ схуыдта йӕ аргъуан. Рӕстдзинад кӕй уарзта ӕмӕ сӕрибары фӕдыл йӕ адӕмы разӕй кӕй цыд, уый тыххӕй йын паддзахы хицауад бирӕ маст ӕмӕ зындзинӕдтӕ бавзарын кодта, фӕлӕ Къоста иу бон дӕр никуы ахъуыды кодта йӕ тохы фӕндагӕй рахизыныл. Къостайы сфӕлдыстады ис проза, поэзия, драмӕтӕ, этнографион ӕмӕ филологон иртӕстытӕ. Къоста гениалон кӕй у, ууыл сразы сты дунейы бирӕ бӕстӕты дӕр. Йе сфӕлдыстад тӕлмац ӕрцыд фӕндзай ӕвзагӕй фылдӕрмӕ. Къоста куы фӕзиан, уӕд ын йӕ табӕт кӕрӕдзи ивгӕйӕ хастой Кавказы алы адӕмты минӕвӕрттӕ. Къостайы ном абон хӕссынц бирӕ уынгтӕ, хъӕутӕ, скъолатӕ, куыд Ирыстоны, афтӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы ӕмӕ ма Болгарийы дӕр. Хетӕджы фырты хуызӕтты тыххӕй ивгъуыд рӕстӕджы нӕ фӕдзурынц. Къоста уыд, ис ӕмӕ уыдзӕнис, цалынмӕ мах цӕуӕм, уый нын рухс фидӕнмӕ цы фӕндаг бацамыдта, ууыл. Цалынмӕ махӕн нӕ зӕрдӕтӕ ӕмӕ нӕ мидхъуыдыты зӕлынц йӕ сидтытӕ. Кӕд ӕмӕ Къостайы амӕлӕтыл ӕнусӕй фылдӕр рацыд, уӕддӕр поэт ӕмӕ сӕрибарыл тохгӕнӕг Къостайӕн мӕлӕт нӕй, уый абон дӕр цӕры ирон адӕмы зӕрдӕты. Джиоты Оксана, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстон фесӕфта йӕ аккаг фырттӕй сӕ иуы. Аварийы фӕстиуӕгӕн йӕ царды ахицӕн боксӕй Хуссар Ирыстоны сгуыхт тренер, физикон хъомылад ӕмӕ спорты сгуыхт кусӕг, парламенты ӕртыккӕгӕм ӕрсидты депутат, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг Уацамонгӕйы ордены кавалер Кокойты Дзамбулат. Кокойты Дзамбулат райгуырд Чъимасы хъӕуы, фӕстӕдӕр та йӕ бинонтӕ ралыгъдысты Гудзабары хъӕумӕ. Дзамбулат ахуыр кодта фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы, каст фӕцис уӕды педагогон институт. Дзамбулатӕн хӕсджысылӕй фӕбӕрӕг йӕ спортивон курдиат, боксӕй уӕд Гуырдзыстоны 13 хатты чемпион. Уый уыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕныны сӕраппонд фыццагдӕр йӕ къухмӕ ӕхсӕнгарз чи райста, уыдонӕй сӕ иу. Къухдариуӕгад кодта горӕты Хуссар хайы хъахъхъӕнджыты къордӕн. Куыд нӕуӕдзӕм азты, афтӕ 2014 аз дӕр уыд бархионты батальоны сӕргълӕууӕг. 2008 азы августы хӕсты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Уацамонгӕйы орденӕй. Уӕд парламенты ӕртыккӕгӕм ӕрсидты депутат. Гудзабары хъӕуы администрацийы къухдариуӕггӕнӕг. Адӕмы уарзын ӕмӕ патриотизм кӕддӕриддӕр уыдысты йӕ сӕйрагдӕр миниуджытӕ. Йӕ уарзон професси тренеры куыстмӕ раздӕхгӕ Кокойты Дзамболат схъомыл кодта цалдӕр фӕлтӕры зындгонд боксертӕ. Йӕ фырт Кокойты Вадимы, Зӕгъойты Игоры, Плиты Роберты ӕмӕ Аланы, Кокойты Мураты ӕмӕ ӕндӕртӕ. Зындгонд спортсмены, тренеры, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы рухс ном ӕнустӕм баззайдзӕн адӕмы зӕрдӕты. Бирӕ профилон колледжы уӕлӕмхас ахуырады фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд стыр композитор Ӕлборты Феликсы рухс номарӕн мадзал. Ирыстоны музыкӕйы размӕцыдмӕ йӕ хайбавӕрдӕн саргъгӕнӕн дӕр нӕй. Уыцы хъуыддаг банысан кодтой колледжы ахуырдзаутӕ дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Чертхъоты Регинӕйы репортажы. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ мӕ музыкӕ никуы ныууадздзӕн, мӕхӕдӕг ӕй куы ныууадзон, уӕддӕр. Кӕддӕр афтӕ загъта ирон композитор Ӕлборты Феликс. Уӕлӕмхас ахуырады программӕйы фӕлгӕтты Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы уагъд ӕрцыд зынгӕ композиторы мысӕн изӕр. Сорганизаци кодта Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы уӕлӕмхас ахуырады программӕйы ахуыргӕнӕг Ӕлборты Феликсы ахуыргӕнинаг Джиоты Салима. Мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл, фӕхуыдтой уазджыты дӕр. Ахӕм уӕлӕмхас уроктӕ колледжы уагъд цӕуынц арӕх. Архайынц студенттӕн алыварсон ахуырад раттыныл. Ӕлборты Феликсы хуызӕн курдиатджын адӕймӕгтӕ махӕй хъуамӕ зона алчидӕр. Уымӕн йӕ курдиат рабӕрӕг хӕрзчысылӕй. Ӕрдзӕй рахӕсгӕ курдиат дзырдтой иу ӕвзонг композиторы тыххӕй. Уӕддӕр бӕрӕг уыд, Ирыстонӕн стыр кад кӕй скӕндзӕн, уый. Феликс Шалвович говорил о себе, что он остинский композитор, лирик. И этот, он, многие его называли остинским Моцартом, потому что каждое его произведение наполнено ароматом и грацией горных цветов, экзотикой горных вершин, дуновением ветра, журчанием ручья, пением птиц, свежестью раннего утра. И поэтому каждое его произведение бесподобно звучит. Это кажется, что оно с нами, оно в нас было, мы слышали когда-то. 1980 азты Ӕлборты Феликсы фӕрцы музыкалон скъолатӕ баконд ӕрцыд Цхинвалы, Дзау ӕмӕ Ленингоры районты. Ирон музыкалон культурӕйы размӕдзыды хъуыддагмӕ цы хайбавӕрд бахаста, уымӕн саргъгӕнӕн дӕр нӕй. Ӕлборты Феликсы фыст музыкӕ ӕнусты дӕргъы дӕр арф хъардзӕн ирон адӕмы зӕрдӕтӕм. Композитор бӕллыд, цӕмӕй республикӕйы ӕппӕт музыкалон скъолатӕ дӕр ифтонг ӕрцӕуой ирон музыкалон инструменттӕй. Феликс уыд цымыдисон адӕймаг. Чи йӕ зыдта, уыдон зӕгъынц, зӕгъгӕ, уый уыд ахуыргонд ӕмӕ хъазӕгой адӕймаг. Это не в обиду, допустим, нашим этим деятелям музыки сказано. Гаглойты Роберт ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, зонад-иртасӕн институт колледжӕн цӕттӕ кӕны лӕвар. Ӕввахс рӕстӕджы колледжы библиотекӕмӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 200 чиныгӕй фылдӕр. Ӕлборты Феликсы тыххӕй равдыстӕуыд фильм, хъуыстысты, йӕхӕдӕг кӕй сыххӕст кодта ӕмӕ ныффыста, ахӕм мелодитӕ. Именитые музыканты и композиторы как ближнего, так и дальнего зарубежья считали, что только Феликс Шалвович Алборов должен написать музыку к гимну. И как-то он такое важное поручение, такое он как-то не то что боялся, но вот как-то очень осторожно подходил к этому, к написанию гимна. И в его дневнике я читала, что за один вечер он сел. И оказалось, это, говорит, не так страшно, так и написал. Ацы аз Ӕлборты Феликсыл сыххӕст уыдаид 81 азы. Уый цытӕн афӕдзы дӕргъы дӕр ӕппӕт республикӕйы уагъд цӕудзысты мадзӕлттӕ ӕмӕ концерттӕ. Фыццаг уал ахӕм мадзал ауагъд ӕрцыд Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы. Джиоты Оксана, Чертхъоты Регина, Коцты Аида, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.